Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di Kampuang Baru, Padang Sibusuak, Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo. Amin, amin, ya Rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Pak Bupati kito dalam gaduang-gaduang tu. Yo, dunsanak ko, mudah-mudahan ado kajaran, nampaknyo ketua PB kito ndak saba lai. Nak mambukak ternak baliau. Ko lai bisa lah ko nuruik-nuruik karah-karah tu. Pak Bupati kito. Murah sa mampus balaunyo, durian agak banyakan. Durian sakambuik lah. Ah, durian sakambuik di nah. Bukak lah lai, men. Pagi ka? Bukak katigo. Ha, bukak lah lu, bang paneh pagi lu, ah. Bukak lah. Bukak salah, bang paneh pagi ka? Bukak salah. Bukak, bukak nang apo tu, kai? Ada, tahan dulu, Pa. Sampai ni buliah baliak tu. Nyo tabaun nyo, tapi. Bukak lah, men. Inyo lah, men. Tawa! Ih, suaro balang tu. Yoi! Duo lapeh baliak nah. Layo, layo! Tagak, tagak. Iyo, dia, men. Ha, tu ah. Tu saruo. Bata, bata! Oi! Dapek dah main ni. Sini. Nah. Kau dulu, ya.